Good day, everyone. Mangaon ta, pamahaw kita. Kita akon sura, guys, kamatis ngan sibuyas. Sibuyas ngan kamatis. Man. Kita ninyo na. Mura na iton pagkaon. Manamol la it sura. Ginbutangan ko la hiya hin toyo. An gutiengas. So, mura, trip ko la ini, amo sura, may-ada man unta pansit. I like this. Kay an kamatis kuno marasa. Basta, gusto ko ini sura. Hinog la ugaring. Hinog la ugaring ka. Napalit kasi na ano, na kamatis, ano, hinog-hinog na. Ay, mga duha na ka adlaw, guys. Ano ta? Mapaligo si Inday. Karon niyan na kita kay buburubantay kita nga panahon kay nauran. Tak mga linabhan. Pangunguan ko. Pamuklason ko na rin niyan. Kamo guys, nasura gihap kamo hin kamatis. Ulam na to. Pero alam nyo, ang kamatis ay prutas daw din to. Matamis man gud hiya. Nag-try ako hini pagpapak for the first time. Hinog la ugaring. Baga gud man talaga hiya, kuan. Baga hiya prutas. Matam-isay. Kasi kadalasan nagkikilaw ako hilaw. Maupay man talaga liwat it hilaw nga kinilaw ko. Parang kakauno la ba hiya? Ano niya? Tapos, butangan ko hin ano. May kasi kuan. Lasuna, dapat may lasuna ini. Luy-a, nakaon gihapon ako. Luy-a. It luy-a. Maupay gihapon ito hiya, kuanon. Kaunon. Pero, dapat ano, luluto. Balat sibuyas kasi pag imo hiya kaunon kay buwan maharang didi. Amo maupay gud talaga liwat hiya nakaluto. Ito iba ginkakaon man, ginkakaon la iton sibuyas. Kay makuan, magkakaon mo hiya. May-ada gihapon baga makukuha nga vitamins ha imo lawas. Pero mas take ko kaunon luy-a ngan kamatis. Ay, sibuyas, maharang man hiya. But, mas marasa ko hiya kaunon pag, ano, nagluluto, nakaluto it sibuyas nga lasuna. Di ba? Amo la tungod naton nga pakiramdam. Guys, thanks for watching. Bye-bye. Pamahaw na kamo. Alas 8 na.